inza ton na tel lo mangai na chuan hlutna nei lova ngai sak na tel lo mangai na chu anin oma hoi hom na tel lo mangai na chu a hlim om lowa rin om na tel lo mangai na chu a nget theilo mi pa te ain meichia te hian thuthluk na siaman har sata ma se an thuthluk na a nget jok thin meiche ho kha a phur chuat che a in kalna tur a soidu mi lo chuan ingai na deu na hmuna kalpui che atumani mi thili zo a chan let che a engma a zo let lo che chuan kom che a chak vak lo ani lo vek pon mi biang bia ka asang vak lo ti na ni meichia te hian thilan soi sel jen jen lo ma se an soi sel chuna adik lo vak lo mi in an lo phasan che ni poin nangma chu in phasan su nangma ber in phasan huna chuan nei i nei to lawang imal somna don du te dong theidin muna iril ru ibua sei ma chu pong dil va vak su thing na chu takol vek ma se akung chuan na thar a chhuale hun nga kin rin om takin alo ding thin engkim lo angin in ngai mala rin om taka i nei let le hun i ngak the ani chuan khel lovin chu tiang hun chu alo thlengang mi pa za a som sari pasari te hian nupui tlak ngai zong an zong meichia in ol sam taka a hip thei che ni chuan nupui nei po ipoi ti to lo ti na ni meichia te hian mi pa dik le dik lo en nan a chana hria sa zo na zo an ching hle mi pa in a mangai che ni chuan I video du zong a en pui reng thinang che a chan chu ibula hun man tam theidan ani ti a hria ta wangin mangai na tluk hi thil ol sam te ni ma se mangai na von reng ero thil special takani meichia te hi atlang puin minute khata voisom pakwa an khapa mi pa te ero chu voisom pakhat an khap mi I hip na sat pole ti nui an ol samang mi pa in meichia awa hmua chelawati laklo to chuan second somriat pani dana tal awa mel zeu zeu thin athik thu aron ti chia ringota ibul na ya aron ong fo chuan adu lutuk cheti nani mi pa meichema a zama omdan dang lam zung zung mi te hi atlang puin mangai na an lana du make up in bel choi ai chuan nui mel hi za asom sari in a hi pomjok thin nui hi make up lom le thatakani je thup ngai lawa I adna zong zong nen ngam pataka I om theina mi nge chu itana ko pui thaber aniang